og ég lyfti upp þessum hellum sem að ég hef haft hér. Og hér er sko maura bú. Og hér er hola niður. Og hér er önnur hola og hellingur, alveg hellingur af lirfum og púpum. Hér er einn inngangur. Og það er algjört fár hér. Og það eru allar lirfur teknar niður. En hér er stóri inngangurinn.